Amigos del Reseñoño, les traigo un nuevo unboxing y son estas figuras de Blockies de Saint Seiya que acaban de salir. Mi amigo Uriel Ochoa me regaló estas figuras que están muy padres. Las comienzas armando desde cero y están muy fregonas. Yo creo que si tienen tiempo de conseguirlas, aunque sea una o dos, están muy padres. Pues en esta ocasión me regaló a Milo de Escorpión y también a Hyoga de Cisne. Estas figuras las pueden encontrar en AliExpress y pues si tienen tiempo de conseguirlas, córrenle porque luego se acaban. Valen mucho la pena. Pues les dejo el videito para que las chequen y pues vale mucho la pena. Saluditos a todos y síganme en mis redes sociales como El Reseñoño. Adiós.